Быйылгы булт кэмин Байанайын биэс киһи тосхойон көрүстэ диэн Баайаҕа ытык кырдьаҕаһа сорсуннаах булчут Митрий Дөдүүкүн үөрүүлээх сонуннаах көрүстэ. Дьоҕус түмэли санатар хоско араас сылларга бултаныллыбыт кыыл-сүөл үгүс, нэтээгиттэн саҕалаан таастаах сир сиэгэнигэр тиийэ барыта баар. Сиэгэн боҕатыы диэн кыыллара бу. Тайах биир миэстэтин соҕон илдьэ ба, сүгэн илдьэ, соҕон илдьэ барар кыыл. Бэдэр буолан бу куобаҕа батыһар, дьэ кини куобаҕа ылыктаан, янан куобахпыт эстэн аалан, бэдэр билигин һуу. Дмитрий Ефремович улууска ыҥырыыга сылдьар бөрөһүт. Даайа Амма Дьохсоҕон эргин буулаабыт, хоромньу бөҕөтүн таһаарбыт ардай ыһыылааҕы кини бултаабыта. Дьохсоҕон аарыма бөрөтө күн бүгүн улуус киинигэр кыраайы үөрэтэр түмэлгэ бас-көс миэстэни ылан турар. Итими элбэх бөрөнү өлөрдөөн, онно уоруйах киһи курдук наа сирэйин кистиир. Бини наар эккирэтэммин ытан ылан үксүн өлөрөр. Иҥиннэри-иҥиннэри барар гына, ылатан туохтуур гына, ырыарар гына, балгыр оҥороммун онон чэҥкээйитэ оннук. 20 саастаах Нохоо диэн эрэллээх доҕорун миинэр миҥэтин Миитэрэй Дөдүүкүн бу курдук күн аайы бурдугунан маанылыыр. Сөп ээ, баай байанай мүчүк гыммыт булдун, тиэйэр-таһар соҕотох көлөтө кини буоллаҕа. Доҕордуулар билигин кылгас кэмнээх сынньалаҥҥа сылдьаллар. Күүс-уох мунньунан халлаан арыы сылытыйа быһыытыйдар хара тыаларыгар сонор суолугар турунуохтара. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.